Ithyĩ tũtongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũmanyĩthya nĩ maũvoo maingĩ tũkũmbanĩsye kuma vaa kwitũ Ũkambanĩ, kuma Kenya yonthe na kuma nthĩ sya nza. Neenene naitũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915, ambĩĩa na Ndeto TV, nĩ kenda tũvikĩe na mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nake Teresia Mwende nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ekali ma Ĩlamba Ĩnyũũ Kĩtui me na wia ĩtina wa ngewa kumĩla ve kanisa ũtwaĩsye ũtandĩthya wa syana kĩsionĩ kĩĩ. Nzama ya Ũũmwe na Wĩw'anĩthyo, NCIC, yenda Raila Odinga aekane na mbũmbano sya kĩũteti ĩyasya nĩsyetete ũvungũlu wa mũuo. Alimũ anene mendeka momĩĩsye asyai ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a meũlika sekondalĩ nũndũ ti kũseo nĩkwathũkie. Na ala mokitĩie wĩyathi vaa Kenya Mau Mau menda silikalĩ ĩmalilikane, aingĩ moo mayĩendee nesa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nĩnaũkethya na naũthokya. Twambĩĩe, ene nthĩ ma Ĩlamba Ĩnyũũ, ũla ĩ Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kĩtui, mena wia mũnene kwa kĩla mekwĩsilya ta kwĩna ũng'ei wa syana kĩsionĩ kĩu. Ũũ nĩ ĩtina wa syana ilĩ sya twĩlĩtu twa ũkũũ wa myaka 9 na 8 kuma ũtũinĩ wa Ĩlamba, ila syĩthĩĩtwe iyĩkala na ũsũe kũtolokwa mũsyĩnĩ kwoo nĩ syana ingĩ ila syĩũwetwa ta syĩtũmĩtwe nĩ amwe ma athaithi ma kanisa wa New Canaan ũla wĩ kĩsionĩ kĩu kũthi kanisanĩ ũsu kũtwaĩĩsya mĩsoa na ĩtina iitwawa kũla kwĩ nyinyia wasyo mũsyĩnĩ wa Ilovi vate na mwanya wa asyai moo. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ĩlamba Ĩnyũũ Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua yu nĩũendee na kwĩkala na wia kwa kĩla meũsilya syana syoo ilĩ sya ũkũũ wa myaka 9 na 8 ta inatoloketwe kuma mũsyĩnĩ wa kyumwa matukũ 15, vala maelesya Mũtongoi TV kana syana ithi syaendie kanisa na ĩndĩ kamwe kasyokethya ke koka mũsyĩ, vala kawetie kĩtumi kya kũsyokethya mũsyĩ nĩ kanisa kwĩthĩa wĩ mũsũ na vai mwanya kekala, na vala ũsũe wakeie nĩ kathũmũe. Na vaimina ndatĩka mbũthũ, mũkũũe avika mũsyĩ, na eea ũsũe etũmĩtwe mwinae asyoke kanisanĩ akatwaĩĩsye mĩsoa ya Mbivilia. Kuma vau, syana ithi syalika nyũmba, na ĩndĩ ũmae na ũsũe mayamanya siyumaalũka vala mavindũkie syana itevo vamwe na ngũa syasyo. Na ĩndĩ ũmae ambĩĩsya kũmantha syana isu vala wĩkwatĩe kĩaonĩ kya ũsĩ wa Thua, kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩ. Syĩ na syana ingĩ, na ila syũwetwa ta sya mũthaithi wa kanisa ũũ wa New Canaan, na ila syasembie ĩtina wa kwona ũmae wa twĩlĩtu tũũ, o tondũ ũkũelesya. Twilye, mũkũũ atũmwa e kanisanĩ, atũmwa kuma kanisanĩ, akesĩ, ĩla akesĩie, ookie asya, "Sũsũ natũmwa." Atw'e mĩsoa, asome mĩsoa, ũsũ wake etĩkĩlya akathi. Twaminie ndatĩka ta 10 ũu kana 15 minutes, moka melĩ, moka mainĩte. Ũsũ amakũlya, "Ĩ, mwasyokea kyaũ?" Masya, "Tũkũnyw'a kĩw'ũ." Syana syalika nyũmba, na ithyĩ nũndũ tũilye vandũ ngalĩko ũu vandũ vona munyi. Twaatĩanĩe namo kana nĩmasyoka kana menasyoka. Ĩla twekalangile, nĩwe mwĩĩtu ũla wakwa mũnene wookie, akũlw'a nĩ nyake syana syĩva. Asya, "Syana isu kuma syoka ĩ, syĩnasyoka." Nĩvo twavindũkĩie syana syĩvo. Ĩla alikile nyũmba asyona mĩvuko nĩmakua. Ai, twatelema. Nyie nasemba neethĩa syana syavingũa ĩthanzu ya mũũndanĩ. Makilĩla vu, mathiũũka maikwĩsĩla na kũndũ naku. Na ĩla navikie vaa kyaũnĩ, nĩvo nakwatie syana. Nũndũ syeetwe syĩtwa Kathande, kwĩ kivikivi yĩkalaa ku, yĩendaa Ilovi, kũla inyia wa syana ũthũkũmaa. Mũtongoi TV nĩaneena na syana ithi na ila kwa oyu tũsinenge masyĩtwa mate masyo na kambee twĩketa Mũtendwa, na ti ĩsyĩtwa yako kayĩelesya kĩla kyakĩtĩkie wakyumwa matukũ 15. Tũtavĩte tũthi Ilovi kũla kwĩ mami. Twate mĩvuko ndũvangie ngũa na tũthi. Twathi mpaka Katalani. Twaendie twavika vaya taoni o ĩla nyamũ wakwa ambĩa tũtembe. Na tũtiĩ nzĩanĩ tũtembete. Tyakuĩte kĩndũ, twakuĩte o mbesa. Kya tũtũ. Ĩtina wa mae wa syana ithi kũkũna livoti kwa kĩvu na kwenda asyai ma syana ila syatũmĩkie kũtolokya twĩlĩtu tũũ maete livoti ya syana isu syatũmĩtwe nũũ kũtwaĩsya kĩko kĩĩ, nĩwaweta mũtavany'a wa kanisa ũũ wa New Canaan nĩwalikĩlĩle na kwenda kũvalany'a ĩkoani ĩĩ ĩkũsĩkana na athaithi make. Nĩwe eĩtu aa mekĩte ũtũmĩwa na makewa matũmĩe syana ino. Yani, matũmĩe syana ino moke mose ino. Nasa kwĩthĩa ala maũsikĩte, yĩ chain yĩ vaa ĩtina. Mekwenda kĩtambũlĩka. Nũndũ ũ chief nini, apostle mwene kanisa, nĩwookie kwa chief nesa kwĩthĩa nĩta ũkũkinanga ĩkoani. Twĩ chief eea inyia kana kaketa akũlye kana kaa ũndũ vala matwaa syana, na amũnenge matukũ elĩ amũsũngĩe. Anengwa matukũ elĩ ndaaũka, nĩwaleile. Na nĩw'a apostle asya nũneenie nake amwĩka kwani maminie. Inolanilw'e makwani, atonya ũmine kwani ata? Apostle esye ngewa ya nini ata? Nũkũlea ekũlw'a mũshirika wake ekũlw'a ngewa ya syana. Ĩtina wa kĩko kĩĩ na ekali ma Ĩlamba kwona vate ĩtambya maofisa ma ũsesei makwosa, nĩmambĩĩsye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kĩsionĩ kya Ĩlamba kũsukumĩa kanisa ũsu ũvingwe. Meiweta kĩsio kĩĩ kĩna wia mũnene wa syana syoo, kĩndũ kĩla kyatuma DO wa Ĩnyũũ atũmana athaithi ma kanisa ũsu vamwe na mũtavany'a ũũ na ene nthĩ ma Ĩlamba kũneenany'a vata wa mũuo na kũnenga silikalĩ mwanya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli, vala namo ene nthĩ aa makwatĩlĩĩla mayĩsa kwĩtĩkĩla kanisa ũsu ũendee kĩsionĩ kya Ĩlamba. Nĩtakwa ta kĩveti, ndyamba ũsyaa kana, na ngea, ngakambĩtũĩa, kakeka kĩla kĩndũ kyonthe, na ndatĩka ya mũthya ngwasya kana. Ithyĩ twĩ Ĩlamba twaenda, twasya atĩĩ, twasya kana ka mũndũ kawae, kakw'e, athike o na mbĩa. Ĩndĩ ti kana ka mũndũ kũĩwa na kũthi kakekĩwe mbesa mũvukonĩ. Kĩtongo Mũlandi nĩ senior chief wa Kenze location nĩwekĩthya maũvoo aa vala waweta livoti ĩĩ nĩyavikie ovisinĩ kwake na kwĩka ũkunĩkĩli wa kũkũlya syana ila syatũmĩkie kũtolokya twĩlĩtu tũũ na syetĩkĩla kũtwaĩĩsya kĩko kĩu o na kwĩthĩwa ũkunĩkĩli ũendee na kũtwaĩĩw'a. Ya syana ĩvinda yĩu nĩsyakia no nĩsya confess kana syatũmanĩtwe kanisanĩ nĩ kenda syũwe. Ila syama escort nĩsya confess kana nĩsyo syaendie na syana syĩva, syana isu. Pastor kũkonana na kũa kwa syana. Kanisa, kwani mũnene wa kanisa nũ? Si nĩ pastor? Mũtongoi TV nĩyavika ovisinĩ wa DO wa Ĩnyũũ, vala ũmbano wa ene nthĩ, athaithi ma kanisa ũũ vamwe na mũtavany'a ũũ watwaĩĩswe na kwenda kũmanya mũno ĩũlũ wa ngewa ĩĩ. Mũtavany'a ũũ na ũla twenda kũneena nake na kwĩw'a ũkĩwa wa kanisa ũũ nĩwalea kũneena na Mũtongoi TV, na ĩndĩ atelemya kũsikata kĩsese kya Mũtongoi TV kya nyaĩĩkya maũvoo aa, na ĩndĩ oosa kamota kake na aumaalũka ovisinĩ wa DO. Ene nthĩ ma Ĩlamba ĩla yĩ Ĩnyũũ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩmo me ĩtina wa kwama ĩthyũlũkonĩ ma ovisi wa DO wa Ĩnyũũ ĩla Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua mayenda ũsese ũthingĩlĩlwe mũno ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mavingũĩte masukulu. Kwa kĩla maweta yu mena wia kwĩthĩa amanyĩw'a mevithũkĩwa ĩla maumĩte masukulunĩ. Nĩ livota vilingwa maũvoo kuma ovisinĩ wa DO Ĩnyũũ ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, netawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Onesmus nũndũ wa kwosa ĩtambya kwĩka ngewa ĩsu. Endeea na ũtũatĩĩa, ĩndĩ twĩkwatya kana ũw'o nĩũmanyĩkaa. Twendete kwa Jaben Mwaka. Nzama ya ũmwe na wĩw'anĩthyo wa ene nthĩ, NCIC, nĩyakũlya mũtongoi wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, aũngamye mĩatĩanĩo ĩla wĩthĩĩtwe aitwaĩsya ya kũleana na Mũsumbĩ William Ruto, nĩkwĩthĩwa nĩyambĩĩsye kũvalany'a mũuo vaa Kenya. NCIC ĩasya kana kumana na mbũmbano ii mwei wa mbee wĩ w'oka, vena syĩko 10 ila maendee na ũkunĩkĩla sya maũneeni ma kũingĩanĩsya ene nthĩ ila syumanĩte na ũteti ũũ wa ĩtina wa ũnyuvani. Benjamin. Kũtala ĩtialĩte no kana kĩkũngũ kya ũteti wa ũlei kũkiny'a naĩ mũtaanĩ wa Kibera wikendi. Nzama ya kũũngamĩa ũmwe na wĩw'anĩthyo wa ene nthĩ, NCIC, nĩyĩendee kũkũnũĩa itho ĩnene mbũmbano ii, na yĩenda mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũũngamya ũteti ũũ yĩiweta nĩwambĩĩie kũaany'a ene nthĩ na kũvalany'a mũuo wa nthĩ. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Reverend Doctor Samuel Kobia. With the elections behind us, we are happy that Kenyans accepted the results and have moved on with their daily lives. And that is why, therefore, we would like to call upon the former Prime Minister to cease with these political rallies and any plans that might be there for demonstrations. Kwĩanana na NCIC nĩ kana ene nthĩ nĩmaminie wĩa woo wa kũkũna kula na ũnyuvi wa Doctor William Ruto tawe mũsumbĩ wa katano waĩkĩĩthw'a nĩ mĩvĩa ĩũngamĩe, ĩla nĩ nzama ya IEBC na koti mũnene wĩ na ũkũmũ wa Supreme, na maũsũngĩo aa metĩkĩlĩka vaa Kenya, ĩlembetanĩ ya Africa na nthĩ syonthe, na kwoou kũendeea kũvaka masolo ũnyuvanĩ ũũ nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ. Kenya has institutions, systems, and structures that are working and working well. Kenyans have said, according to the reports that we have and the evaluation, that they want to really be left alone to continue with their lives because they did their part. They voted. They elected persons that were candidates in all the positions. Kũka kũvikĩa oyu, NCIC ĩweta yĩna ũkũsĩ wa maũneeni mbee wa 10, onthe ma mwai ũũ wa mbee ma ateti kĩvathũkany'o kũingĩanĩsya ene nthĩ kumanwa na mĩthyũmũ ĩĩ ya ũteti wa ũlei, na yu yĩthĩwe yosea kĩla mũteti matambya ma kĩ-mĩao e weka. In the month of January alone, January 2023, we have had those 10 hate cases and 20 misinformation. Leaders who speak at these political rallies must be aware that they will be held personally responsible for their utterances. Mood ya campaigns ama ya siasa wakati huu sio wakati yake. Wale wanasiasa wako na shida wa sasa hivi watumie fursa yao na ya nguvu zao kusuluhisha shida za Wakenya. Tuachane na kufungua mambo ya kura ambayo tulifunga. Ateti ma ũlei methĩĩtwe mayĩĩa kana kula mbĩtu sya ũsumbĩ nĩsyang'eiwe na meenda President William Ruto evetange kĩvĩlanĩ. O ũndũ ũmwe na ũnyuvani ũũ wĩkwa ũkunĩkĩli nĩ makundi ma nthĩ sya nza meyũngamĩe, ateo ngalĩko ya silikalĩ ĩivũthĩĩsya mbũmbano ii nĩnawetie Azimio yambĩĩsye mĩatĩanĩo ĩĩ yĩũngamĩwe nĩ itonga na evo President ũnenũkie Uhuru Kenyatta ila iteenda kũĩvĩa malĩ yoo koti. Leaders have a responsibility because of the consequences arising from those activities. We know that this could easily lead to violence, and if that happens in one place, it will happen in another place. Before we know it, the country is engulfed into really a situation that will make lives of Kenyans much worse than it is today. During the rallies that have gone recently, Honorable Raila Odinga did not utter any words or phrases that would fit within the mandate of NCIC to summon them. So, because of that, we are not going to summon him for that. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tuma kwa Benjamin tũthi kwa Boni. Amanyĩw'a ma junior secondary maendee na kũlika sukulu, ala ma form 1 mayĩkwatĩwa kũlika kyumwanĩ tũendete. Aũngamĩi ma masukulu mendeka momeanĩsye na asyai kumana na ũmũ wa kĩmĩkalĩle kwa kũĩkĩĩthya vai amanyĩw'a matanalika sukulu. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa sukulu wa Tala Satellite, Jacqueline Kĩng'ola, ũla waelesya kana vai kĩtumi o na kĩmwe kya masukulu kũendeea ũvinyĩĩa asyai, na mũno ĩvinda yĩĩ ya kũmbany'a amanyĩw'a. Boniface. Aingĩ maĩsĩla ũmũ wa kĩmĩkalĩle na kwĩthĩwa na ũkwati mũnini matatonya kũsomethya amanyĩw'a moo ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũlika masukulu. Kwĩanana na mũũngamĩi mũnene kana director wa sukulu wa Satellite wa secondary ũla wĩ Tala, nĩ kana no nginya asyai manewe ĩvinda yĩanĩu. Aingĩ mainalasimĩthw'a maũndũ ta amwe ma kũthooa mayunifomu ma masukulu ala matonya ũvinyĩĩa ũkwati wa asyai aingĩ. Endaa ũweta kana asyai nĩmaĩle kwĩtĩkĩlw'a nĩ masukulu makaũa uniform vala mekwenda, nĩkwĩthĩwa kũũya nza nĩkwĩthĩawa na cheaper suppliers ma uniform. Kwoou ti lasima uniform yĩtewe sukulu, o vala asyai angĩ nĩmacomplainia kana uniform yatewa sukulu yĩthaa yĩ available at a higher price. Kwoou asyai nĩmaĩle ũnewa freedom makamantha uniform o vala meũkwata, as long as nĩ uniform ĩla yĩtĩkĩlĩtw'e nĩ sukulu, nĩ kenda asyai amwe maikethe me disadvantaged. Vaa weta no nginya aũngamĩi anene ma masukulu methĩwe na mwolooto mũseo kavindanĩ kala mekwĩva maelo ma masukulu, na ĩngĩ kũnenga asyai ĩvinda ya kwĩva maelo ma masukulu o kavola, kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo. Director nĩnĩ-encourage asyai maete syana sukulu nĩ kenda naitũ ngalĩkonĩ yitũ tũkevanga na mbesa ila iminĩte kũĩvwa tũkasisya ũndũ tũtonya kũitũmĩa nesa, na tũi-encourage asyai maĩve fees in installments. As long as term ndũthela, mũsyai nũkwĩtha aminĩte kũĩva fees. Kwoou nĩtũmanengaa ample time makaĩva fees kwĩanana na ũndũ meĩvanga kana ke sukulu kaendee na ũsoma nĩ kenda kaikasye. Yu nĩwamenda ĩngĩ namo asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ala mekie mĩtiani nĩmalika masukulunĩ, vala amwe maendee na ũlika masukulunĩ kyumwanĩ kĩĩ, na angĩ ma kĩlasi kya form 1 nĩmekwatiwe kũlika masukulu kĩvathũkany'o kyumwanĩ kyũkĩte. Nũndũ kĩndũ kĩla kya vata mũno vyũ mũsyai ũtonya ũnenga kana kake nĩ kĩsomo. Kwoou nĩkũlya asyai matwae syana masukulu come Monday, mũthenya ũla ũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ wa syana ũ report form 1, nĩ kenda syana ikwate kĩsomo. Na kwongela mĩthenya ĩno kwĩna bursaries, na kana kamina ũlika sukulu, nĩvethaa nzĩa ingĩ nĩsyumĩlaa sya ũsomethya kana, kwoou maikethe maikalee kũtwaa syana masukulu. Kĩsomo kĩnavikie na ũvĩngĩĩsĩka mũno na kalenda ka sukulu kũtũngĩĩwa o ta tene. Yu aweta kana no nginya masukulu methĩwe na ĩvinda yĩanĩu kũsyokeanĩa na kũĩkĩĩthya kana masomo nĩmalũngala, na kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa namo asyai makethĩwa maikwatĩanĩa na alimũ kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩinatambaĩka ĩngĩ. Kũlika kwa amanyĩw'a masukulunĩ kwĩ tene aweta ta kũtonya kũtetheesya amanyĩw'a kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani na kũsũvĩa kwananga ĩvinda mĩsyĩnĩ o yĩla maĩlĩte kwĩthĩwa maisoma. Ndienda ũlilikany'a asyai kana kwĩna mwĩao wa 100% transition. Kwoou syana syonthe ila inaminie kwĩka mũtiani wa class 8 KCPE nĩsyaĩle ũlika masukulu ma form 1, na ila ingĩ syaĩle transition to junior secondary nĩsyaĩle ĩtha siripotĩte to those classes. Ripoti tene, what I expect, nũndũ term ithi nĩnasyokie, program ya sukulu nĩnasyokie normal terms nĩ ndasa, kwoou we definitely expect kana syana nĩkwĩka nesa, nĩtũũkwata mean ya 5 na kwambata. Nĩtũnamanĩjiwe kwĩtha twĩ the second most improved school vaa Matũngũlũ sub county, vala tũnaimproviwe na mean ya 0.8, na kĩĩ kĩneethĩiwe nĩ kwĩthĩwa syana nĩnaripotĩaa sukulu tene mũthenya wa ũvungũo inethaa syonthe ivikie, na o vala tũmanya kana last year terms inaĩ nguvĩ mũno, kwoou tĩnaĩ na ĩvinda ĩasa ya kũmbany'a syana, lakini isitoshe nĩtũnasyũmbanisye nesa na syeeka mũtiani nesa na syavĩta. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya ngũmbaũ sya wĩyathi kuma Ũkamba wa Mwala na vaa Masakũ nĩyenda silikalĩ nene na ĩla ya kaunti yĩanĩsye mawatho ala yanenganĩte kwoo na kũmaĩlĩlya mathayũ, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na kũvinyĩĩka mũno na mathĩna me mũsyĩnĩ. Ũvoo ũũ waumbũlwa nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Mau Mau Ũkamba Mwala, Reverend Johnson Kieti, ũla ĩngĩ wenda andũ ala akũũ manyaĩĩkĩwe lĩu wa ũtethyo mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Nake Dan nũvikie na nũkũtũelesya. Maineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Johnson Kieti, ngwatanĩo ĩno ya Mau Mau Veteran nĩmaelesya kana methĩĩtwe mesĩlĩte maũmũnĩ maingĩ, o na kũtw'ĩka nĩmaathiwe kwaĩlĩlwa mathayũ moo ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, vala kũvikĩa yu matambya mataaĩsa kwoswa. Na tũũmĩanĩsya nake. Nĩtwavangĩwe maũndũ mana nĩ silikalĩ ya kuma mũtaĩ wa Kibaki na mũtaĩ wa Kenyatta, ũũ twĩthĩte nake, ũla ũnũkĩle kĩvĩla. Na kwĩthĩte kwĩ ũmbany'o wa andũ, atumĩa ala tũkiĩ wĩyathi, tũmbany'e andũ ala angĩ mathĩniw'e nĩ mũkoloni na mate kũĩvwa na makw'a na maĩ kaũnĩ, na tweethwa na ũsyao mwingĩ, na twatũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe kwa wingĩ. Na twĩ kwa wingĩ tũu, tweteela itheka ila twokitĩa mũtaĩwa President, Your Excellency, yĩmanyĩkane kwaku kana itheka nyingĩ nĩsyoosiwe na aũme ala maĩ na mbesa, na ithyĩ twathĩnĩa kũu, syana sitũ nithĩnaa, na andũ maitũ meũkw'ĩĩa kũu, o na nzaa nĩ nyingĩ. Kwanza yu vaa andũ aa meũkaya, mekaya nũndũ nĩmaneenete ũvoo wa nzaa na maitĩkĩlĩlawa nĩ, timanya nĩ kyaũ, nũndũ nĩmo mokitie silikalĩ. Na nĩtũenda. Yu ngũmbaũ ii sya wĩyathi syenda matambya ma mĩtũkĩ kwoswa maikũlya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala kũvikya kĩĩo kyoo mbee wa kĩkalo kya mbunge nĩ kenda mavata moo matonye kũthĩnĩkĩwa namo atongoi ala angĩ, evo seneta na ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Masakũ kũtetheanĩsya kũvikya kĩĩo kyoo mbee wa silikalĩ nene. Nĩasya kwa atongoi ma Ũkamba, mũno mũno nĩneenea yu nĩ Mwala, nthĩnĩ wa sub-county ya Mwala. Na nthĩnĩ wa sub-county ya Mwala twĩ na Mheshimiwa Kawaya, ũla twamũnyuvie na kw'oko kwĩ vinya mũno, ũla twamwĩtie na twooka twekala nthĩ nake, ũla ayambĩĩa kĩvĩla waĩ mũseo mũno, watwĩkie nesa mũno, na wĩkĩte maũndũ manene. Na nĩ mũnyanyae wa president, nũndũ ũla president wakwata kũka kũũ kwaetawe nĩ Mheshimiwa Kawaya. Ũkĩlasya atongoi, na Ngai nĩwe ũtheeasya atongoi. Na ĩla Ngai wookĩlya atongoi, atongoi onthe methĩawa mang'elelwa nĩ kĩla mũndũ w'onthe na maĩsaa kuma mũtongoinĩ ũsu. Tũlilikane, nũlilikana the Machakos County yonthe. Na ĩndĩ Ngai akakwĩka nesa, na twĩ vata naku mũno, na nĩtũkwendete. Maikũlya o nayo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti kũsila mũveanĩ wa ikundi kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ thĩna woo na kũmatetheesya ũkwata lĩu wa ũtethyo na ilovia sya ũseenĩ. Na ĩvinda ĩla ũkũneena naitũ, nũndũ Masakũ branch, kana sub county ya Masakũ yĩ na andũ ngili o isu 10 na kĩndũ, na Yatta yĩ na andũ 3000 na kĩndũ, na Kangundo yĩ na andũ 4000 na kĩndũ, na Matũngũlũ yĩ na 3000 na kĩndũ. Kwondũ ũu twĩ aingĩ, kwondũ ũu twĩ aingĩ Masakũ yonthe, ĩtha nĩtonya kwĩtwa, nĩtonya kwonekana na andũ aingĩ ala matonya kũka kwonekana nĩ president na timu yake, nũndũ ona ethwa nĩ ti we ũnũkũtwona, akatũma ũmwe wa andũ ala ũkũtũma, nĩtũkũmũĩkĩĩa. Ithyĩ tũikũvũthya, nĩtwosaa ona ethwa atũma mũndũ ũteona nthĩ ona ethwa ilye ata, atũtavya tũfuataa kĩu kya mũthemba ũsu. Kwondũ ũu twĩ nake, ndakateleme. Ateo mathĩna meũtũthĩny'a ma nzaa na ma school fees na kũnyivĩwa syana sitũ mawĩanĩ iandĩkawa. Ona nzama inyuvanawa kũu ndũanĩ, tũinyuvĩwa andũ ndũanĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750 264 044 kana 0722 799 388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, na ĩndĩ tũtambĩte ũsonga na mbee, nenda kũũsomea ũtũmani ũmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook ĩũlũ wa ngewa ila tũkũsomea, na ĩndĩ nĩ ĩũlũ wa pastor ũsu. Na ĩndĩ twamba ũsonga na mbee, ekali ma ũtũinĩ wa Jitoni, ũla wĩ Jomvu kũya Mombasa, nĩmaendeea na kũteta kumana na malelũ mathũku. Ekali aa meteta kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ mayĩsĩlĩkaa, na malelũ aa nĩmatumĩte mawĩa moo manangĩka, maithingilĩla kana ĩvindanĩ ya mbua mawĩa moo nĩmatheeaa nthĩ mũno nũndũ wa malelũ mayĩsĩlĩka. Kwanza, udhalimu ule ambao ulifanyika nyuma ni jambo ambalo ni la kulaaniwa vikali sana, kwa sababu katika hii barabara vile ilivyo, kuna watu walivunja manyumba yao, kuna watu walikuwa na biashara zao ambazo walipave way ili ino barabara iweze kutengenezwa. Hii barabara, kuna mpaka makanisa yaliyokuwa yako karibu pia nayo yalikatwa, ikaambiwa kuwa yakae kando ili barabara hii itengenezwe. Mi najiuliza swali moja nikiwa mbunge, mshavunjia watu, yule alikuwa akifanya biashara sasa hafanyi biashara tena, na alikubali kwa hiari yake bila kulipwa ili aondoe pale mahali barabara iweze kutengenezwa. Sasa kumvunjia, mnamvunjia, alafu vile vile pia kutengeneza hamutengenezi. Hapa mvua ikinyesha hakupitiki, manyumba yanajaa maji na kila kitu inajaa maji hapa kwa watu wangu ambao wanakuwa hapa. Mimi jambo hilo siwezi kulikubali hata kidogo. Twawapatia ultimatum hapa ya huu muda kutoka hapa mpaka siku tutakapoamua. Mimi ni mkaazi wa hapa Jomvu Jitoni, na ile shida tunapata hapa ni kubwa sana. Kama ni barabara, wakati wa mvua, kusema kweli, hakuendeki. Kama ni mabodaboda, wanaangusha wateja. Kama ni mzigo uko nao, unalipa mara mbili badala ya kulipa mara moja. Maanake gari ikikufikishia mzigo juu, inabidi ukahire mtu akubeba, akufikishie nyumbani. Mvua ikinyesha, hapa hatuwezi kupita. Mapikipiki wanaongezea, maana tunaongezea, fare inakuwa juu. Hata inakuwa mara mbili ya ile yenye huwa tunaenda kila siku. Kwa hivyo tunaomba, hata saa ingine watu wanaanguka, watu wakubwa, watoto wakiwa wanaenda shule hawawezi hata pita. Hata tunajiuliza, kwani sisi ni wakazi gani wenye hatuonekani? Tũlike ndũnyũ. Atandĩthya ma matunda na mboka sokonĩ wa Mũkũyũnĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko maw'o nĩmaendee na kũtana ĩtina wa silikalĩ wa kaũntĩ ĩno yĩ mwamba na vengi wa nthĩ syonthe, World Bank, kwambĩĩa kwaka malikiti ya kĩ ũmũnthĩ yĩna lato wa silingi milioni 55. Caleb Kyalo Mũtũnga. Atandĩthya ala mathooasya matunda na mboka sokonĩ wa Mũkũyũnĩ maweta kana marikiti ĩno ya kĩ ũmũnthĩ ũũ, kana wendeew'a modern market ya ngolova ĩmwe yathela, yĩthĩwa nĩ ũtethyo mũnene kwoo nũndũ manyamaa mũno na kũkosa kũndũ kwa kũthoesya syĩndũ syoo. Maiweta kana ĩngĩ matindĩaa ũkwata wasyo ĩla maaka ivanda ũtee wa lelũ na iyombwangwa nĩ mũvea wa malelũ. Na twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwona twĩ na mũradi ũũ ũendee vaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, o ta mwei wa kana ũu. Twĩ expect matukũ 19 kũnengwa mbungũo nĩ contractor ũla ũnengetwe mwako ũũ, nĩ kenda tume vaa mũthanganĩ, tũthĩnĩe vaa mũno, na nĩkwĩthaa tũnonekie twaĩlĩte kwĩtha twakĩiwe vaa Mũkũyũnĩ. Na tunafurahia sana hii project tunajengewa hapa na county, sababu tunaona itabeba watu wengi, hata vizazi yenye itazaliwa bado watafanyia kazi kwa hii project. So vaa soko yĩ planned yumĩlaa mwanya mũnene, mwanya ũla umĩlile vaa wĩthĩa not only six times but twaisye open ya market in general. Ala andũ ma encroachia Machakos Wote Road meĩtha matonya kwĩtha meveta lelũnĩ na meĩthaa kũndũ kwaũmbĩa na mavia tũyĩthaa mameanĩe soko yitũ, nũndũ twĩthaa soko kelĩ wa kyumwa na wa kana, na andũ asu wĩthĩaa mombĩte lelũnĩ na ĩtũ risk. Kwoou within the coming 2 months to 3 months, andũ asu nĩmekuma na tĩyeka kau witũ na andũ ma kena na andũ ma lelũ. Ĩngĩ atandĩthya nĩmaweta kana wasyo ũla manakwataa kumana na matunda na mboka syathũka nũkũolekanga nũndũ soko ũũ mweũ wĩthĩwa na kũndũ kwa kũia kana cold rooms wĩse kwĩthĩa mboka na matunda ala maia sinaanangĩka. Akĩneena na kĩsese kĩĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mũnene wa mũsuvaa ya Wote Joseph Katumo nĩwaweta kana soko ũũ wĩkwatĩw'a kũthela na kũvingũa mwambĩĩonĩ mwa mwei wa kana mwaka ũũ, na vala waĩkĩĩthya kana atandĩthya onthe ma mboka na matunda ala mathũkũmaa sokonĩ wa Mũkũyũnĩ kana nĩmo meamba ũnengwa myanya ya mbee kũthũkũmĩa sokonĩ ũsu wathela. Mradi ũũ tũnambĩĩe December. Contractor twamũnenga site. Na wethĩa nĩ mũradi wa kũmina myei ĩna. Ũu tũtarajia mbaĩ mwei wa kana ũyambĩĩa. Twĩtha mũradi ũũ mũthelu o ũndũ ũsoletwe nĩ kana andũ ma Mũkũyũnĩ na andũ ala angĩ wĩthe nĩmatũmĩa mũradi. So far, tũendee nesa o ũndũ plan yĩilye. Contractor mwasisya, naendee na kwasya materials, na twenda kwasya andũ kana all is well. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩtendee nesa kũlingana na ũndũ andũ mekĩte. Na ĩndĩ mwei wa kana tũketha vaa twĩ launch, twĩ commission, nĩ kana tũnenge andũ ma Mũkũyũnĩ na ala angĩ ma viasala mũradi maendee nesa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kaiti. Mũtongoi mathaũnĩ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa amũika na maũndũ ma mathaũ nĩkwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kwaka na kũea inengo sya amũika ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya, kũmavathana na ndawa sya kũmila na kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na inengo syoo. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa mathaũ na amũika silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Muasya, ũla waelesya kana silikalĩ ĩno nĩkwĩkĩa mavata ma amũika mbee. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Onesmus Mwasya, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa mathaũ ndaneena mũtongoi mathaũnĩ, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩyũmbanĩtye mawalany'o ma kwĩana ma kũkĩlya amũika na kũendeea na kũea inengo na kũtangĩĩa aingĩ moo ala maendee na ũlika ndawanĩ sya ũmila. Ĩmwe, nĩtwĩntha tũisisya kwa innovations kana ũtũĩka ũla taĩlĩte kwĩkĩa nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ ma mũika nĩmakwata skills ila matonya kwĩtethya nasyo. Na kĩndũ kĩmwe project ĩla yĩ mesanĩ oyu kana ĩla yĩ ikonĩ tendee kũua nĩ project ĩmwe ya beehive keeping kana ũĩthi wa nzũkĩ. Na ti ũĩthi wa nzũkĩ tu peke yake, vala tavika takwata ũkĩ wa nzũkĩ ti ũvikya vau. Nĩ ve by-products sya ũkĩ wa nzũkĩ ila nĩ savunĩ, mauta ma nzw'ĩĩ, mauta ma kwĩvaka. So, nĩtĩkwambĩa project ĩmwe ĩkwĩntha ĩtonya kuma ũkĩ wa nzũkĩ na tĩkaseũvya by-product ingĩ mbingĩ mũno. Twĩna by-product 10 kuma ũkĩnĩ wa nzũkĩ, na kĩu nĩ project ĩla ĩmwe mũno ngwenda tĩmĩsukume vaa Masakũ, nũndũ nĩ viasala ũmwe ũkue mbesa nini mũno kwambĩĩa capital, nũndũ wanenga mũndũ mwatũ wa nzũkĩ, mwatũ wa nzũkĩ, ona ate kũĩmĩa, ate kwĩka ata, aikito kwĩkĩwa kĩw'ũ vau ũtee, nĩ mwatũ ũtonya kũtũnenga kĩlo 10 after myei 3. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala minista ũũ waweta kana mena walany'o wa mathaũ ma Safari Rally kana kũsemba na ngalĩ ala mavanĩĩwe ũtaĩwa mũthya wa kyumwa kĩĩ vakuvĩ na kĩwanza kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park. Weekend wa matukũ 4 na matukũ 5, ĩtĩkwĩntha twĩna rally sport ambayo andũ aingĩ mamĩsĩ ta Safari Rally, mathaũ ma ngalĩ kũsembany'a na kũtiana. Event ĩsu yĩorganizĩtwe nĩ Rally Sport, yĩ ungu wa Kenya National Rally Sport Championship, na meethĩwa vaa Masakũ, na mathaũ aa tĩmatũmĩaa kũpromote ũtalii, ĩkana ĩla aeni mooka Masakũ County, wĩsa ĩthĩa economy ya Masakũ nĩyapromotika kana yookĩlw'a. Na nĩtĩ kũexpect numbers syambate kana andũ meũka me aingĩ mũno. Walany'o ũũ ndawetete ũkwĩtha wĩ wa ũunĩko mũno na kũete maendeeo na ũkwati kwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kũmbany'a amũika. Mathaũ aa teetie Masakũ nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtaete ĩtokĩlya uchumi wa Masakũ. Ĩla mathaũ asu mooka, ona mũndũ ũla wa nthĩ mũno, ũla ũtesaa switi, ũla ũtesaa mũthokoi, yaani mwana viasala wa Masakũ akakwata viasala, akakwata andũ motea. So nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya uchumi wa Masakũ. Na taendee kũete event ii Masakũ, nĩnĩsĩ myaka 5 yũkĩte, ona industry ya hotels, ĩla nĩ accommodation, vaa Masakũ nĩkũkĩla. Nũndũ nĩ lazima andũ ma Masakũ makentha maimanthĩa atalii aa moka Masakũ makakomaa va. So ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe, eka yu kũkũkĩlya talent, no nzĩa ĩngĩ ya kũkĩlya uchumi wa Masakũ County. Ũtalo mũnene wa amũika wĩthĩĩtwe ndũlika ndawanĩ sya ũmila, aingĩ moo maendee na kwĩyũtũka nũndũ wa ũkosa myanya ya mawĩa, ũndũ ũla minista ũũ ũkũweta kana mena mĩtalatala ya kwĩana ya ũmatangĩĩa. Daniel Mwongela, mũtongoi mathaũnĩ, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park, kĩla kĩ kauntinĩ ya Masakũ.